Hpakan ginwang Namya mare kaw Mytel hpungga internet line ni bai mai lang na matu, Myen hpyen dap gaw October shata 23 ya shani kaw nna hpaw ya ai re lam na chye lu ai. Mytel hpung internet line hpe Hpakan ginra ting n mai lang shi ai rai tim, Namya mare, Kamai Kawng Ra, Kahtan Yang, Namsi Awng, Gauri, Ma-u Pyin, Lawa, Loi Sing, Htoi San Yang mare hte Mandung mare ni hta gaw bai mai lang nga sai re lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya ten hta internet line bai mai lang nga sai rai tim, Myen hpyen gumshem dap ni galaw shapraw da ai hpunggat rai majaw, mung mare masha nkau ni gaw hpyen wa a tsun hpaga lam hta n-gun jaw ai tai ai, shim lam n nga ai nga nna, Mytel hpunggat ni hpe mari lang ai lam n galaw ai re nga nna, Hpakan ginra masha langai tsun ai. Saka mung mai lu nga myit yan, shanhte na hpe sha kawt si na dai hku du hkra galaw da nga na, shan na gumhpraw wung mi tam la ai, shanhte na hkung la ai sha galaw taw ai, dai majaw, nkau gaw, grai lang mayu ting sharang nna, kat mam mari dai hku la shadang kaw na nga taw ni grai nga ai, hkye taw di pyi lang mayu di pyi n lang ai. Hpakan ginra kaw internet line hpe dawm kau ya ai majaw, online hku nna jawng lu nga ai ramma ni, internet line lang nna, bungli galaw ra ai mung masha ni, ya ten du hkra yak hkak nga ai re lam madat tsun ai kaw na chye lu ai. Hpakan ginra kaw internet line hpe lai wa sai August shata 20 ya shani kaw nna dawm kau ya ai re, ya ten du hkra internet line hpe bai jaw ya ai lam n nga ai sha n-ga, Hpakan ginra nkau ni hta sha, Myen hpyen gumshem dap kaw nna galaw shapraw ai Mytel hpung internet line sha naw jaw ai re lam, shi saw amun tang madun da ai re.